совместный заседание хилар, правительство хьаера дона, парламенте баьхкара цу хенахь дона Масхадов дона, коьртехь волуш. Совместный заседание йира дона, тӀаккха цигахь, ну, ситуация иштта хӀун дан деза, мила дан деза. ТӀаккха ас хьалагӀаьттина дона, Аптиш, я кхара дог дац хазанчун телевизор чу хьаьжна хир дуй дона, бац, гӀазот даккха бахана а бац, къоман маршо яккха бахана а бац. ХӀора къоман дона, хӀара тӀом юха чу баа бахана бу, уьш тахана хӀокху чохь массара а вай Ӏаш ма ду вай дона, боьрша а долуш Ӏаш ду вай хӀокху чохь дона. Массара а хӀораммо хьалагӀош дона, Масхадов беза дона, дӀакхайкхо беза вай, уьш къоман мостагӀий бу, дин мостагӀий бу аьлла, тахана вай дӀа ца кхайкхабахь, кхана тӀаьхьа хир ду. Аьлла со ву дона, цу чохь дона. Со цхьа къонах вуй, хӀара важа ца боху шуна дона. Со я оправдаться деш вац шуна со, ну, бакъдерг вай дуьйцуш далахь, бакъдерг хилларг иштта ду и дона, Апти. Иштта, цул тӀаьхьа дона, шолгӀа дона чу лилхара. ШолгӀа чу лилхаш, юха кабинет министров дона, цига Аслан волчу дӀакхайкхара, парламент цига дӀаяхара, совместное заседание ю аьлла. Цигахь тӀаккха дона, и Байхьела а вара, и велла волу дона, мила вара ва, президент хилла волу. Садулаев вара дона, президент, ну, дона. И шиъ вара дона, цу дешанчу наха, боху, цхьа вара, Ахьмад-Хьаьжа ваза цу чохь. ТӀаккха цу чохь дона, тӀаьххьара кема дохийна вай аьлла, информаци делахь, аэропорт цунара, авиаци дӀаелла вай аьлла, цхьа забар еш. Цу чохь элира ас дона, хаттар дира хӀокхаьрга. Цу буьйсанна дона, Басаевс дона, Кавказ канал дара, цу чухула а дона, ша дона дага а вийлина, хетта а хиттина дона, Ӏулемаш хаьттина ша дона, суьйлийн махкахь дона, авторитетный Ӏулемаш дона, хӀара суьйли чохь болуш болу тӀом фарза Ӏайна бу аьлла, и хезара цунна дона. ТӀаккха со шолгӀачу дийнахь ду-кх и заседание йолуш. Ас хӀокхаьрга хаьттара дона, Байхьела, шуна дагадогӀу ца догӀу шу дешанчу наха. Хьовса, иштта ас къонахчо и боху. Фарз Ӏайн ду боху суьйли чохь беш болу тӀом. Вай да виса делахь дона, обязательно дона, ас и муьлш бу, уьш бо, и Ӏелам нах дона, цигахь авторитетный а балахь. Сел чӀогӀа дона, цара дона, оццул и хаьа дона. Царна тӀехь хӀитта нах мичахь бу те дона, санна, и тӀом беш дона. Обязательно ас суьйлаш нохчашка кхайкхо дезаш ду те дона, и фарз Ӏайн дона, и жихӀад дона, фарз Ӏайн. Я ду дац аьлла дона, иштта хьалиш аьлла дона, цу чохь дона, внятный ответ дона, тхуна ца хилар бакъдерг дийцича. ТӀаккха элира ас, нагахь санна хӀара вай ала дона, вай и мостагӀий бу аьлла, тахана вай дӀакхайкхо баьхьаш бацахь дона, уже хьуьлле бежанчу бар дона, шолгӀа чу бахаш дона, цу Нажи-Юьртара дона, цара чу ечу гӀазкхаша уже цхьаберш дона, Аргуне хьа оьхуш буьйлабелира-кх уьш, вот цу и период ю-кх шуна. Хьовса, иштта нагахь санна дона, вай и ала даьхьаш дац, ас нахе алийтийша дона, и нах боьха а бу, уьш нах мостагӀий а бу. Ас бежанчу уже уьдуш бу шуна уьш дона, дов ма доцуш, уже догӀан кӀелахь вуьшта-вуьшта дона, съезд ю аьлла дона, хьара хӀинццал йолу дона, и цхьа декъа съездаш а ца еш. И нах хьа а баба яйтийша вайга съезд яй, цаьрга хатта а хаттийта, хӀара оьшу ца оьшу, яра хӀун ду хӀара вай деш дерг дона, мичахь доьшуш ду аьлла. ТӀаккха и съезд йира, бакъдерг дийцича, хьуьллаза юха цул тӀаьхьа дика чинареча. Цунах дона, Делан мостагӀа дона, цхьа шог араяьккхинарг Яндарбиевс. Бежане цу аьлла даже араяьккхинарг дона, Делан мостагӀа ма ву, Делера охьадоьжуш, Делан Къуръан дуй бира, 10 де делира цхьа, 20 делира цхьа, Катаре дӀавахара. Закаевс дона, 50 тысяч тӀемало ву, 25 эзар дона, гӀазкхи цу Россия чуьра 25 хӀокху чуьра дӀавахара, дӀабахара. Удугов, дош дац, а? Удугов со элира де. Удугов суна хьехо ца лаьа, Рамзан, суна хӀунда ца лаьа хаьа, вай даже хьехош дона, моьтту цхьа хӀума ду. Вообще дона, вицве везаш ву саг вуй, вот нету его, всё. ХӀетте пиар еш ду вай цунна дона. Удугов, хӀунда, Удугов, и къоталвина а ца везаш, къоталвина бан, хӀунда аьлча мах ца кхочуш дера. Дийца мах ца кхочуш, хӀума Ӏаддита дезаш ду дона ша долчуш. ХӀетте. Иштта боху бу дона. ТӀаккха хьовсал, тӀаккха Мухьаммад дона, со дона, цхьа оправдываться деш вац шуна, да, хӀара тӀом дона болабелча, ас и къамел динехь, даже парламентехь дона, элира ас, хьовсал, нагахь санна хӀара деш дацахь, со гӀазкхашна тӀе а гӀур ву шуна, со цаьрца барт ма Ӏожур ву шуна, со предатель ву ма балаш, аьлча, со гӀазкхашна тӀе вогӀу гӀиртара цул тӀаьхьа. Бакъдерг тергал кӀезган виц аьлла дона, чу етташ, хьа етташ дона, со соьга ладогӀа бохуш ца хилийша, бохуш. Со чӀогӀа кӀезиг тергал виц аьлла. ТӀаккха и положение хӀоьтташ дона, со Масхадовца юха связь хилла шуна. Хьуьлла и дӀавала дона, кхо бутт кхаччалц дона, дӀа а са а хилла шуна, хӀокху шайна хаьа моьтту. Задумнаш. Со дона, цуьнан накъост ву бохуш дона, иштта хьуьлла герз эцна леллехь дона, и болх беш лелла шуна дона. Цул тӀаьхьа дона, хӀокху Асланца дона, тӀаьххьара дона, председатель парламента ву, аьлла, оха дона, дӀаяхьийтина дона, цо дона, утвердить ца йиш дона, военное время дона, хила йиш йоцуш дона, цхьа постановление, цо утвердить ца йиш дона, парламент принять йиш йоцуш ма яц постановление, президент утвердить йина бен. Элира соьга, мила иштта председатель парламента ву аьлла, хаьржина ву шу хӀетте дона, иштта Саралепов ву бохуш, цхьаъ вон бу дона. Шуна везахь, ца везахь дона, иза Закаев дона, цхьа кӀур лела. Шу вовзий дона, Ичкери пачхьалкх хилча, Пачхьалкхехь болу нах хилча, Ичкерин председатель парламент хила везаш вара, дац вай. ХӀара дона, цара лелош дерг харц дуй хууш дона, цара лелош цхьа дош доций хууш дона, уьш цӀа бало гӀерташ, тӀаьхьа ваьлла летхочу депутат. ТӀехьа дона, аса дона, ас гӀо аьлла дона, дӀабахана баа ма бара цигахь депутаташ, масийтта дӀабахана бара уьш дона, тӀаккха юха уьш цо цӀа бало дона, юха цо тӀаьхьа ваханчу хенахь, соьга ас мила ву, ладугӀа, ца ваьккхина, дӀаваккха дона, юха заседание ма еза дӀаваккха. Со дӀаваккха, важа дӀаваккха, заседание хила ма еза дона, заседание ца хила лера кхуза дона. Дукха вахий, конкурент ву со минца дона. Марз Ичкери пачхьалкх я? Дукха оьгӀаз ма вала. Фамилия хӀун ю, Ибрахим? Ахматов ю-кх сан фамилия, Ахматов Ибрахим. Ахматов. Ахматов Ибрахим ву. Со ала гӀерта кудар хьуна аьлча дона, и Саралепов дона, и Хьамид, Лоьма а дона, со дика ваханчу хенахь дона, со бехк бохуш бу уьш оха. У, дона, ахьа цӀийнах даьхна, ахьа цӀарах даьхна, тхо иштта цигахь заседание йийр ю вай аьлла дона, цхьа наха тешам бехк бина, иштта дӀабахана. Хьадуьйла делахь, хӀинца дона, тахана цӀа дуьйла дона, соьца цӀа дуьгу шу. Шу хьалха хила статус ю шу, шу хьалха хила безопасность ю шу, нагахь санна шуна тӀекховдахь, сайн цӀий а шуна хьанал до шуна делахь, хӀинца нагахь санна шу со бехке веш дона, хӀинца Ӏаш делахь аьлча дона, цига цхьа а цӀа ца веш бакъ дац, цӀа баьхкар дона, ну и къамел дина волу, и как раз и Лоьми, и Хьамид, уьш цӀа ца баьхкар, уьш цигахь дона, Ӏаш бу. Иштта болх бу кхара, Дала тӀаьхье беркате йойла, суна-м ца а дона, дийца шорта дарош дона, тӀаккха. Ну, хьуна хӀинца хьуна хӀара пачхьалкх муха хета хьуна, Ахьмад-Хьаьжа арадаьккхина некъ муха хета хьуна, дона? Рамзан, ну. Хьо действующий, пока дӀаваьккхина а волчу председатель парламента Ичкери ву, хьуна хета, пачхьалкх ма гӀаз вара, дона. Дела, Рамзан, дона. ХӀинца а дона, суна-м ца кхета вай. ХӀинца а ца кхета до, маца кхетар ду те? Маца кхетар ду те? Делахь тӀаккха. Бакъду дона, ю ахь цхьа хьуна цхьа накъост, ахь хьайн накъост ву бохуш дона, со ца хиллехь дона, лелира ахь со дона, цу хенахь сан хьуна дала советаш ца хиллехь дона, хӀинца-м даре гӀара со шорта. ХӀинца чохь хьагулделира дона. ХӀун дийр тӀаккха дона? Иштта ду шу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дош дац. ТӀом болчу хенахь вайна председатель Верховного шариатского суда вара Султан-Хьаьжа, хӀинца дона вай муфти ву хӀара дона. Шаръ суд дона, и цу хенахь угги дона, луьра Ӏедал карахь долуш, управленческий функцеш карахь йолуш Султан дона. Султан, хьуна муха хетара дона, тӀаккха хьайна муха гора ахь решени ечу хенахь, еш йолу решени дона. Дала, пайхамара ма боху йира ахь, или хьайна дагадеана дона йира ахь, хӀинца цхьаболчеран, хӀо чохь болчу нехан вай алам ца олу, кхайкхийна долу гӀазот арабевлла нах, шайн интерес хьалха яьккхина, личный интерес хьалха яьккхина, арабевлла бу кхин, хьабар боличи, цхьа Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа дац, личный интерес хьалха яьккхина лелаш нах бу, дона, хетара, шайн цӀоке дина лелаш цхьаберш бу, личный интерес хьалха яьккхина лелаш вуьш бу, вуьш, дона, ах сомком, дона, ара яьккхина лелаш вуьш бу, хетара. Делан дуьхьа там запах яц, цхьа хьожу ца йолу Делан дуьхьа. Халкъан дуьхьа запах яц, хӀунда аьлча Делан дуьхьа цхьа ког баьхна ца хилча. Пачхьалкх йолуш, пачхьалкх йолуш, Делан дуьхьа ког баьхна ца хилча. Цхьа ког Делан дуьхьа баьхна ца хилча дона, пачхьалкх дона, кхидӀа дона, тӀом муха бо Делан дуьхьа дона, гӀазот дона, хала ма дай дона, уггаре дона, хала тӀом бан дона, ши сарахь ван хала ду-кх вайн дона. Цундела дона, хьо цу хенахь председатель Верховного шариатского суда ву хетара, хьо цу хенахь муфти хоржуш чохь хилла ву хьо, хьо дона, Ахьмад-Хьаьжин дона, вирд ваша вара хьо, тайпана вара хьо, горах вара хьо, массо а меттахь вара, ахь хӀунда ца йира решени дона, иза дийнахь ара а ваьлла дона, хӀан-хӀа дона, Ахьмад-Хьаьжас бохург дийца хила деза аьлла дона, хьо цӀа хӀунда ца веара дона, кхидӀа хьуьнчу хьала хӀунда вара Султан дона? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мухьаммад оцу бакъдерг дийцира, аса оцу бакъдерг дуьйцур ду. Тахана дуккха патриоташ бевлла вайна, бакъдерг дийцича, Деле, пайхамара даш хьадуьйлиш, со накъостий хилийша бохучу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа бохучу хенахь, на пушечный выстрел аьттехь бохуш бацара, тахана шорта геройш бу вай, шорта гӀазоташ динарш, шорта маьршо яьккхинарш бу вай. Дела къинхетам боху, шуна. ТӀаккха 99-м году, 99-м году тхо оцу чохь долчу хенахь, хьийзош къамелаш дан оьшуш дац, оцу чохь дӀа Иби Мухьаммад муфти хаьржира, хаьржирий? ШолгӀа вогӀуш Хьалим вара оцу чохь. ТӀаккха первый вопрос хӀун дара? Ахьмад-Хьаьжа нийса дӀаваьккхина, ца ваьккхина, Масхадов бакъо яра, яцара? 90 процентов массаьрга бакъо яцара шариӀатехь, Масхадов бакъо яц, мажлисо хаьржина а вара, мажлисо дӀаваккха а везара аьлла. Иштта сацийрий первый вопрос? Дарий, Ахьмад, иштта ма дарий, дарий? Ас дац, хьан дац алаш, суна хазахета, со оццул йоккха власть карахь йолуш вац шуна. Ас бакъдерг хьаала деза шуна, дац. ШолгӀаниг а, и Ӏаддал Хьалим чекх ца ваьлла, оцу чохь вай ма боху куьйгаш ийъинарш хилла, Куьйгаш ийнарш хилла бохуш, дуккха а дийца даьккхина ду, куьйгаш ца ийна, цхьаммо ас ца ийна оцу чохь куьг.